Horas madihita saluhutna amanginang. Selamat hari Minggu. Boa-boa saotik. Anon dungsai di epistel pinasaha ma ede puji-pujian na pinasaha ning wik Efesus moliate. Tapahoma tapuka ma parmingguata tapuji matuhata marhite bukwede nomor 112 ayat sada saha tutulu.
marhite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Parangehon hamu manatama di Tuhani, marguru tu sadok lomoni rohana, mar parbuehon parbue marhite-hite saluhut ulaun nadenggan. Oloi hamu majahoba, marhite-hite lasni roha, robe mahamu tujolona, marhite-hite olop-olop. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan, nasokal jalana bonar, dialohodo nagijang marroha, jala dipati bohodo naserep marroha, alani ihu pangido hami tuho, sai ramoti hami asa unang jukat hami, unang gijang rohanami, alai togu-togu hami marhite-hite todim, asa uduk, serep, tobok, jala burju rohanami, dia dopen ni halak saluhut, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamu mapatik ni debata sian Pesalme 26 ayat 3. Ai sai solpado di mataku denggan ni basam, jala marparange ahu di bagasan hasitongami. Ido sahatna atong rap mangido gogo mahita tuado pan ni debata lau mangulahon patikna. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami, lau mangulahon nao bartu patikmi. Amin. Sesama dosaku oleh Tuhani, alani mudah
atau poti madosata nagodangi tuado panni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Na pungudo hami di jolom martangi yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham na gudangido. Saya si marohamida sadok bangso nami. Se sama dosa nami saluhutna. Sai sungguli roha nami. Asamuba roha dohot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si pangulu hami. Amin. Tabigi baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dusata. Songo sitong na mangulu ahu nina Tuhan Jehovah. Tung na solomodor hakumida hamatean ni perjahati. Na lomodor hakumida hamumulak ni perjahati. Tumadikod dalana asa mangulu ibana. Hasangapom madi debata na digijang. Amen. Turupuk nagabe epistel di minggu tasadarion, ima sian hata ni tuhata, Johannes onom ayat 50 sada, saha tu 50 alu. Johannes onom ayat 50 sada, saha tu 50 alu, tajahama marsikat soring di ayat walu non 50 alu rakma ita medok. Ahu doroti na mangolu na tuat sian banua gijangi. Manang ise na mangaton rotion, ido mangulu saliling-liling na. Ia roti si lehonon hi bahen hanguluan ni portibion, ima dagikku. Jadi didok Yesus matunasida, tutu si tutu do hatakot tu hamu, tung na so dapot hamu hangoluani, molo so dipangan hamu daging ni anak ni jolmai, jala so diinum hamu mudarna. Ai si panganon na sitong do dagiku, jala si inumon na sitong do mudarhu. Songon persuruni ama si perngolui diau, gabe mangulu au marhite-hite amai,
songonima mengulu merhite-hite au na mangaton ahu. Ondo roti na tuat sian banuagi jangi, alai datung songon na diaka upui, ay mga donasida somate. Mangulu sa liling-liling na do na mangaton rotion. Ido sahat na, mertua doakan na tumangihon hata ni debata, jalan na upeopsa. Amin.
tidak ko maha porsiao tai, songon na hina tidak ko nidongata sa ha porsiao di sa dok portibion, rap mahita madok. Ahu porsea di debata Jehovah, ido ama pargogona sohatu dosan, na tumo palangi doho tano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon si Maria, na gabe-gabean si ato di parbadia, adorang sohaburuan. Ido tuhata, na tumao na bernit, di panguhuman selatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tuban watoru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, laudul tu siamun debata Jehovah, amanai pargogona sohatu dosani, di siba ibana may mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Ahu porsea dito di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan abadia, dohot di hasesan di dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangulu sogot daging ni halak na umate, dohot di hanguluan na soras sudah. Amin.
Titing di minggu pasa 12 Hondung Trinitatis 10 Agustus 2024 bagian Parjolo Goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima minggu pasa 12 Hondung Trinitatis dohot tema manadikon niang niroha jala mangihuton dalan habatason. Bagian na paduahon dak danak na sorang. Sada na di hari Senin 5 Agustus 2024 di basa-basahon tu hata dak danak bawa di keluarga ni amata kayan Rosi Hobing inata Apri Amelia Borusia Turi nir sadasia tolu-tolu wik Philadelphia. Dua na di hari Sabtu 10 Agustus 2024 di basa-basa tuata danak bawa di keluarga ni amata Carga Jonathan Huta Barat inata Feni Agustin Boru Sitanggang nir 2076 wik Laudikia hipasdo dak danaki nang naturas nape. Bagian na patuluhon partangyangan parhalado dohot keluarga. Di hari Senin 10 Agustus 2024 pukul 10 wib. Patupaun nado partangyangan parhalado aktif dohot purna bakti. Rap dohot keluarga maringanan di gedung serbaguna lantai sada. Bagian na paupaton pasahat ulus hatuaun 70 tahun. Di hari Minggu 25 Agustus 2024 di Parmingguon Arian pasahaton ni huriata do ulos hatuaun 70 tahun turuas ni huriata naung gonop marumur 70 tahun. Turuas na mangaradi majalo ulos hatuauni asa di pasahat ma tusitua wek pertangyangan. Bagian palimahon manjakon dohot paborhaton pandita. Hobartu surat keputusan ketetapan Eporus HKBP SK nomor 2 garing PDT garing SK garing 06 garing 2024. Taringotu perbidaan ni Pandita Juliana Jai STH Pandita Fungsional HKBP Resort Depok di totopon huriata do partureni ulauni ima sada di hari sadarion minggu tanggal 10 Agustus 2024 mangojakon Pandita Juliana Jai STH Nagabe Pandita Fungsional HKBP Resort Barumnas Klender Distrik Walu DKI Jakarta Raya maringanan di HKBP Perumnas Klender. Borhat dohot penguan ina Ester Nihuriata madohoti pangojakone. 2. Di hari Minggu tanggal 1 September 2024 di Parmingguon Arian pukul 10.00 wib paborhaton manang martading hata Pandita Juliana Jai STH dohot keluarga dohot mangojakon Pandita Marsaldo Raja Guguk STH dohot keluarga Nasian HKBP Parung Panjang Resort Depok 2 Gabe Pandita Fungsional HKBP Resort Depok diuduti ramah tamah maringanan di gedung serbaguna lantai sada ni dohoton ni utusan ruas sian ganup wek pertangyangan dohot kategorial. Tolu papungu peliat tujolo dohita marhite amplop tanda kasih tuinang Pandita Juliana Jai STH songon tada holong ni rohata di pakubasion nasida di HKBP Depok Sada ima ditolu Parmingguon pukul 7 pukul 10 dohot pukul 10 walu. Bagian napa onopon jadwal wek bermasmur dohot bajar prapesta gotilon HKBP Depok Sada tahun 2024. Partureni wek bermasmur
dohot bajar pra pesta gotilon, boima idauta di warta jemaat na pinaradini huriata. Bagian na papituhon pelian bulanan. Daftar ruas naung pasahaton pelian bulanan, boima idauta di lembaran na pinarade di papan pengumuman di pintu utama ni gereja. Bagian na pawaluhon, laporan rekap dana pembangunan. Laporan rekap parhepengon bidang dana, panitia pembangunan ni huriata di bagasan mingguon, boima idauta marhite layar multimedia, panitia pembangunan pasahaton mauliate. Bagian na pasiahon parheheon na posobulung HKBP Depok Sada tahun 2024. Dung sipul titing tapayu tihut ma panorangion na pinasahat ni panitia. Bagian na parpudi titing naso jinahaon dohot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinarade ni huriata marhite WA wek partangiangat tabe. Soni matiting masa di huriata di bagasan mingguon, saya di pasu-pasu Tuhan tamai tahu sangap di goarna. Shalom, selamat hari Minggu. Puji syukur kepada Tuhan Yesus, karena atas kasih karunia-Nya kita boleh berada di tempat ini untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Yang terhormat Amang Pendeta, yang terhormat Amang dan Inang Parhalado, yang terhormat Amang dan Inang orang tua kami, dan yang kami kasihi Abang, Kakak, dan teman-teman remaja dan aposo HKBP Depok 1. Perkenalkan, saya Grace Arion, perwakilan dari Panitia Parheheon Remaja dan Aposo HKBP Depok 1 ingin memberikan informasi mengenai kegiatan Parheheon kami tahun ini. Parheheon Remaja dan Aposo tahun ini mengangkat tema Marsada na Marsiha Holongan yang berarti bersatulah orang-orang yang saling mengasihi yang diangkat dari Ibrani 10 ayat 24 sampai 25. Parheheon Remaja dan Aposo tahun ini terbagi dalam 2 rangkaian acara besar yaitu Pra-Parheheon dan Puncak Parheheon. Pra-Parheheon terdiri dari lomba basket, lomba futsal, dan lomba badminton yang telah diselenggarakan sejak tanggal 7 Agustus hingga hari ini. Puji Tuhan, seluruh rangkaian acara tersebut telah terlaksana dengan baik dan menjunjung tinggi nilai sportivitas dan kebersamaan. Selanjutnya akan diselenggarakan seminar Naposo dan Naposo Night. Seminar tersebut akan membahas mengenai partuturon dan ulos Batak. Sedangkan Naposo Night akan membawakan live music dengan tema lagu pop Batak. Seminar dan Aposo Night akan diselenggarakan pada tanggal 24 Agustus tahun 2024. Seluruh kegiatan Parheheon akan ditutup dengan Puncak Parheheon pada tanggal 25 Agustus tahun 2024. Kami mengundang kakak, abang, dan teman-teman remaja dan aposo HKBP Depok 1 untuk ikut serta dalam seluruh rangkaian acara ini. Sekian penjelasan dari kami. Informasi lebih lanjut dapat diakses melalui laman Instagram kami @rhkbpdepok1 dan nhkbpd1. Mohon maaf apabila terdapat pengucapan yang kurang berkenan. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.
Sai songon hanani gano ramos parbuini bulu na pena ulido aton sai dirui. Godang luhina ulini aik matai toto pasumana diri tusi sabai roham sito. Molokon sian rohami lutas sodure alai nasian Tuhani ramoti masude. Sai tiru Tuhan Yesus nang romo kopo pambanan arang tatai angoluan budo. Damini di batana sumurun sian saluhut roha, imana mangaramoti ati-ati do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhna. Dihamuna donga saha porsyam di bagasan Yesus Kristus. Barita nauli nagabi hatan debata di minggu tasadarion, minggu pasapuduahon dung Trinitatis. Natar surat di buku Poda, bidu siang, ayat sada satu ayat onom. Tangihok kamu mahatani debata. Panggalangon ni habis tarani. Nunga di pajongjong habis tarani jabuna.
Jalanunga didak-dak tiangna batu si pitu-pitui. Nunga dipotongi pinahanna pamuyan jala di papang anggurna. Nunga huhut dipadiri mejana. Nunga disuruh suruanna boru-boru manggokkon jolma di atas betul-betul ni hutai. Marangise natubuk Roma ibana tuson. Tuganup na kurangan roha hatana songonon. Roma hamu pangakamuma sian rotiku jala inup hamu sian anggur nahu fafangi. Tadikon hamuma akka nan yang rohan asa mangulu hamu jala ihut-ihut hamuma dalam hapat tason. Ido sahakna. Hurian itu hata nakina kolongan di bagasan Yesus Kristus. Adong dosada tokoh pendidikan amata Ki Hajar Dewantara nama Dok Songonon. Jadikanlah setiap rumah atau tempat sebagai sekolah. Dan jadikanlah setiap orang sebagai guru. Jadikanlah setiap rumah, tempat sebagai sekolah, dan juga jadikanlah setiap orang sebagai guru. Ahado lafatan ni padohani dia makadonga saha porsya. Lapatan ni padohani songon nadut ni sipo termatai dui long life education. Namar lapatan torus do jolmai kemersiajar. Mersiajar di sudi inganan manang tudi banalau ikut di parsiajari do inganan ini. Bahkan setiap orang ikut mersiajar do didoksian ngulu ni manang nasongo dia pejolmai manang nasongo na adong peotik-otik harus juga belajar dari dirinya. Alani dia makadonga saha porsyam. Lau si dosada siap buku podaon nanaing taputihi songon mutihan nama saya arga. Songon guarnaido, guarnado deinan. Buku poda, buku hikmat, buku amsal, jala termasuk salah satu buku podaon saya dijahakut doon. Di tengah-tengah di bangsa Israel. Setiap hari kitab Amsal itu selalu dibacakan. Gak bisa ada persiajaran arga di tengah-tengah di bangsa Israel. Itu benda tidak kualitas nasi dan luar biasa do. Karena mereka selalu dinasihati dan mereka selalu berpijak pada iman akengani. Tuhan bisu hodo. Sasi tongarang do song kalak batak. Ijuk di para-para. Hotang di parlabian. Nabisuk. Napunahata. Nauto tu panggadisan. Ala halak bata pesongonido. Merluba-luba do asa bisuk. Ay tarimangi do. Tahapor siyai do. Halak nabisuk. Say marhasurungan do. Di keluargana. Baselaku bisuk. Diadat say marhasurungan di jabar. Do nang. Dia kaparsinabu. Bere kamu jo kahalak bata akan bisuk rupani bisuk imana nama makehata bisuk di roha saya di patujolo doi saya di main do di patujolo doi alania karena dianggap itulah sumber akan memberikan hikmat jala saya di patujolo halak na bisuk alani kosongoni do hita sudah namar minggu sadarion ikut saya di patujolo mah so tungarong asal di bere kita ro saya yang tur di bapuli hita mengirikan dunia ngomar ngaro amat tahun setor nang iba itu pudi alania karena tidak bisa menjadi sumber hikmat. Butuh gabe hola kagauron, hola roy mana, agabe repot, bagabe dang be, dang jol mana berbisu be, dang jol mana berhikmat be.
Alai anggo halak na berkhidmat sampai hari ini orang Yahudi itu merupakan orang-orang yang dirindukan orang. Anggo juga nirokunga isongon daidok di debatato na sida di 2 Musa 10 nomi hamu bangso si jogal rukung ninna dong. Orang bangsa yang tegar tengkuk si jogal rukung gonya kamu, tetapi dunia ini merindukan. Kenapa? Karena mereka orang-orang pintar, hebat-hebat, kualitasnya luar biasa. Aledang nai mado asa juga tamu amang do taminang daw. So tunggabe alamalo ti rupani bese tokonan yang juga daw. Tapi itu yang kita lihatlah kenapa pundasi mereka. Ido na tayo na kayang didok Raja Salomo ma. Didok di ayat sadei na keng luar biasa dui. Nunga di bajongjok kabis tarani. Di jabuna jalan nunga di dak tiangna batu si pitu-pitui. Halak batak bernama dohi, salamat dasor, segaluhutan. Dasor ni iman, jolme dasor ta ima, songon Matius pituidong. Di kobarhot Tuhan Yesus tu sasitong na tuhita. Di partudus do habis tarani, habis suko ni ima songon jolma. Napature bagasna di atas ni pasir. Dohok jolma napature bagasna di atas ni batu. Anggo jolma nabi suki di patureido bagasna di atas ni batu. Alai anggo imana kengani jol mana otoi di pajongjong do di atas ni pasir. Alanido dia makadonga sahapur siam di pangido si Salomo do salah satu yang kita lihat di sini imana keng habis sori songon na pajongjong bagas itu yang diwariskan bagi mereka. Dangadong arta diwarison akau punasida tu bangsa Israel. Tetapi hari ini mereka yang paling terkaya dan terhebat. Karena apa? Karena mereka tidak pernah mewariskan mobil, tidak pernah mewariskan tanah. Yang diwariskan Allah poda amsaldo, hikmat do di warison. Allah ini yang ternyata manusia yang diwariskan, orang tua yang mewariskan hikmat tu gelengna dan rapari, dan malei, dan diototoi halaki. Tetapi orang-orang yang diwariskan, menubalkan hati dia apa kadonga sapor sial di poda siaon diwariskan. Kan tu pino parai songo si Salomo bisuk do. Ido benda di do di sada raja bidu tolui ale Tuhan unang leto warta. Unang leto aga jangni umur, unang pola leto jabatan, unang pola leto mana ale leom matuau bisu. Molo nunga bisu kau, nunga hoboto mangalului na porlu diau. Molo nunga bisu kau, nunga di halo mohon inganani yau. Molo nunga bisu kau, pasti aku akan dipatujolo hutai doau, dipatujolo bangsoi doau. Puji Tuhan. Iko dohono taruh halak batak nunga saya dipatujolo benuaing. Baik dalam hal di kepolisian, baik di hal di TNI, nang dia ke perusahaan, aleko jujur lo hita, alaniaha, iko saya dipatujolo hita. Ubana saya dipatujolo saru bersongon na di sini mensen ini, no mensen itu dibuat di kayu di salik kasih. Molo hiaha mulau tu si sai belgedu di beni mana tari utuh habis suni dang tarapa jongjong hata de mata tu halak naoto. Tapi hanya orang-orang yang bijak aka halak namar habis tarado naboi pa jongjong divina gabe tiruan. Alanido ternyata lausido gabe sada ujahan nang berengota sian turupukon. Napa duahon nang diwariskan do tu hita ima songon napa jongjong bagas kengani di 5 Musa bidu onomi. Bagaimana yang sering kita sebut ima teologi meja makan. Lapatanda teologi meja makan. Teologi meja makan ima namandona di 5 Musa bidu onom. Salah satu adalah praktek menciptakan ima hikmat habis suho di keluarga na jolo di dokme ditikar. Ala na jolo lau mangan sada-sada keluarga tornibado itikari. Itorhudul marak mangam ma. Mangam ma pak na omak na do anak kona nung sai mangan mared dema. Iba ma edi ido benda da juli sei suri bukan di sedi boto dui. Karena apa? Minimal sada ayat saya tiap borngin saya dia hadui. Itulah teologi meja makan. Teologi meja makanlah 5 Musa songonido bangsoi setiap hari tidak pernah dilupakan hikmat. Ternyata malo-maloro jolma, molo saya dibiasakan teologi meja makan. Rapatan dia makadomang, adong dope teologi meja makan di Bagasta.
Jangan-jangan berbulan-bulan bertahun-tahun sohiarak mangan, sohiarak matangiang, sohiarak di podai dekerap hancur matong. Ai kosong mai seorang be bohalna ase taruh ala dia ala tabering di meja makan sudah asik dengan handphone. Tapi itu luge meja makan itu bukan handphone, tapi itu luge meja makan berikan waktumu 5 menit. 5 menit do. Di luge meja makan. Lapatan na di si 5 musa bidonomi berkamu ma 5 musa meonomi di paingo do di si asa hata homa di tiki murumiho di tiki makata hataiho di tiki madadalaniho itulah merupakan imaking parsyajaran na arga. Napa dua hodia napa tolu hodia makadonga sahapur siam. Habis suhoni di paingo si Salomo do di turpu tahun ima perkara memilih do sada habis suhon. Mamilit na dumenggan sian na dinggan. Mamilit na marga sian na arga. Mamilit na muli sian na uli. Ido gabe sada persyajaran hikmat lapatan na di si asa berengota. Asa manat salah mamilit. Saru pada kengan salah madasor. Salah mamilit pe baik di pemimpin baik di nguruta. Salah memilih luar biasa. Ido baik nasero perkara memilih. Yosua itu jualah diingatkan dalam hal perkara memilih. Itu benedo hatan yakka Nabi Yusuf salah menggunting kuku menyesal selama satu minggu. Salah menggunting rambut menyesal selama satu bulan. Salah memilih istri menyesal. Soalnya yakin orang haruson, haruson na salah memilih istri, salah memilih suami. Saya yakin orang arongi. Salah memilih juru selamat menyesal selama hadirat, selama ada dunia ini. Karena itu ditentukan songoni do bangsoi. Dia ajak do mana ada memilih asa pilih ma. Tabu dini. Kor imanul dok maranatai. Itulah perkara habis syukur di jauh, di pahingot. Imana keng perkara memilih dalam hal asa pakiota. Imana keng ngani habis syuhoni do pilih tota. Sian artana adong di Portibion. Bahwa Salomo juga lah memilih hikmat dari harta dan dari apa di dunia ini. Dapat pudi mang. Umma dapat pudi dapat kadonga sahapur siang. Bohado dalata. Asa dapot tita hikmati. Bagaimana kita memperoleh hikmat sorgawi itu memang takas di Jakobus bidu tolu ayat 10 1 ayat 10 alana perjulu neng di poda sude buku podai asa dapot to inana kengani ima pengetahuan asa dapot to ima habis tarani asa dapot to kebijaksanani di sude buku podai. Dia takut akan Tuhan. Di poda sada, di poda sia ayat 10 berkamu. Nang di Pesalmen 110 sia. Biar mida Jehovah do. Permulaan ni habis taran. Ida sumberna na parjolo dia makadonga sahapor siaun. Takut akan Allah adalah permulaan pengetahuan. Biar mida Jehovah do. Molodang ma biar mida Jehovah. Yakin doa tung so halak Nabi Sudei. Alebu itu halak na malo. Tetapi bukan orang yang rendah hati. Bukan namar bisuk. Ay gudang halak na malo di Portibion. Alay dang di halomohod debata. Kaisar Nero adalah orang yang paling pintar. Tetapi tidak disukai Tuhan. Itu benda gudang. Gak bisa tabi. Bisa ada si Nero di jo. Nero ina. Hape ro biang. Ayaro. Hape nak jol mana malo doi. Jomana pistar dui. Alalania karena tidak berhikmat. Maka sampai B1 dipanggil Nero. Karena apa? Pembunuh karakter manusia. Pembunuh tidak disukai. Allah dang iman. Dang biar mina Jehovah. Manusia yang tidak takut akan Tuhan. Nah suma biar mengida Jehovah. Nampe malo. Nampe cerdas intelektualna. Ingatlah saudaraku. Tidak berguna bagi Tuhan. Napa dua. Buhado dalata lau macalo bisuk nasihat Tuhatai. Di 2 Timotius 3 ayat 10 1 ayat 10 didok di si nahasea do hatani debata mamicang nahasea do debata
manogu-nogu nah hasia do hata di debata paingoton ternyata adalah sumber yang menjadikan ima nabui berengota asamar bisuk kita ikon holak kata ni debata do ikon halak na say burjudo manangi hoddo macaha hatan debata ido sumber nakangani no balga teida di bukuta nabadi ya ado sada keluarga ado sada amata di beni mana ma wasiat na songono mate mama taon hape tulu kelenga di surat wasiaton hamu kanakku na tulu di syakangan di sipedua sipetulu akrorbona sepulusia di beni mana ma di wasiaton di syakangan satu ngama di sipedua saparopak mak di sipetulu saparlima mak hape horwo sepulusia nung mate apa nong merpungu mana nong beneng marsian tama lagi berbeda mak ala di dok bapak tuh ibatul kartu harong surat wasiat masing-masing Roma anak ngasih kangani satu ngadiau baru carta berbagi nah ai mulu 10 sia satu ngapiga me apa bahama bagi sia satu ngahorbo akan ngiri dui bahama benai bebiat bagi sia satu ngah apa romu si anak nga si nomor 2 diau saparopat piga mangolo saparopat 10 sian sia 10 sia ujungnya georma geleng nong tarbarita ma gutruma holan alani warisanom holan arta o mana keng gabe gaorma ribu ma halakon sama topuna sama to katulanga saha ma tusadok ima hutana humaliang na sida hagaoron alani warta warisan butung ma arong tulanga burju marga shopping dung dibigi pirenon merberei honi lao ma tulang nong ida bot mak kaberene ai basa merberei hamak kabere ibado ma sono tulang onde surat wasiat di bapak sono tulang opi bingung ale roma tulang ngai tema modo songoni do tatolopi ma surat wasiat ni bapak munong hutabai badi hamu sada horbonai ate torlas rohana ujung gabe piga ma horbonai 20 sa setengah piga 10 saparopa se 20 piga 5 seperlima sian 20 piga 4 gabe piga masude 10 sia roma tulangai toy mate mardai mahu ubo mahor bokonin na ibu mahor bonai to alania bisu alamar bisu do tulanga si hobingi selesai persoalan terima rupani alani ido nedok nitrupuk tasa dari on halak nabi su dang ado kagaoro di keluarga ni halak nabi su dang gaor margani halak nabi su dang gaor gereja ni halak akan nabi su dang gaor bangsa ni orang-orang yang berkhidmat penuh dengan dia me aisibuan dami di bana aisibuan hapistaran nasihat debata di bana amin martanya kita mau lihat madiho ale Tuhan debata marhiti hatam nabadiyeng di pengotodo kami Tuhan asa halak nabi suk mahami manangi dia pihami Tuhan maringanan molonunga robi suk na siya badagi jangi Tuhan dang adong bihaga oron hola dami na sumurungi do Tuhan jala habisun na siya badagi jangi do Tuhan mangalir roti hanguluan ido benedok Tuhan Yesus Tuhami audo roti hanguluani nasa naong mangaton roti hanguluani saya marbisuk di Tuhan jala dakya male dakya mauas ido ben hapur siami Tuhan saha tutikion hodo roti hanguluani unang matuhak kami marniang ni roham alai berjumah kami Tuhan mangulakon lomoni roham di bagasan perdalanan ni ngulu namin alai Tuhan de batalas rohanami ima di pasupansu di tonga-tonga ni huriam di leko Tuhan sada dana bawa di keluarga ni amanami amang kayata siobing inang boru sianturi dari Sabtu tanggal 10 Agustus di pasato Tuhan sada dana bawa di keluarga ni amanami amang karaga Jonathan Huta Barat inang boru sitanggang pasu-pasu ma Tuhan danaki di bagasan pertumbuhan na sempurna songonima nang natorasna pasu-pasu li Tuhan de pata nang di hari Minggu naneng ro Tuhan patupan di huriamdo pasahaton
ima ulus hatuaon naung kono 70 tahun. Homa Tuhan nama sumasun. Songoni mali Tuhan di baga satikion dina mangojakon na posom inanami inang paduta Juliana Jai di Huriam HKBP Purumnas Kelender. Borhat rap songoni kaparhalado nang songoni punguan kur ina Esther. Pasu-pasu ma Tuhan dina mangojakon na posom di Huriami. Songoni nang di tanggal 1 September 2024 di pelepasan songoni nang di pangojakonon dia kana posom di Huriam HKBP Depok Sadon. Pasu-pasu ma ali Tuhan dewata. Ali Tuhan songoni ma nang sakap ni naposom di parheheon naposo bulung. Hom ali Tuhan napatulusoni nang disakap na sida ali Tuhan di hari Sabtu do di hari Minggu. Ho Tuhan na masu ulau ni tau sangap di kuarm. Nang ali Tuhan di pakobasyon niya kanaposom marhite dewan kununia marturia diakonia. Nang panitia pembangunan, panitia pesta gotilon. Tuhan debata pasu-pasu ma saluh na sida ka panitia na pinajong-jong mi. Marguko na sida Tuhan. Nakakarus di huriam. Unang araw Tuhan na marungutumut alay masitu paham ma Tuhan. Di baga sa kolong na siya koy. Tung sedia pe Tuhan akapasu-pasu na hujalo hami. Dalam nami Tuhan mabangun bagas joromom. Nandia kapak kubasyon di huriam. Ale Tuhan debata nang ros ni huriam penamar sahit. Imali Tuhan yan akon nami si Narondo Buru Sagala, inanami inang Nyonya Huta Barat Buru Panggabian, inanami inang Siahan Buru Tambunan. Pasu-pasu ma Tuhan na sida leok kamalumon. Nang ros ni huriam peli Tuhan namar ulang tahun kelahiran, ulang tahun pernikahan di bagasan mingguon. Huwali Tuhan namal yung gajang ni umur doa kay paso na siya koy. Nang Tuhan di ros ni huriam mulai nami met pasu-pasu Tuhan. Liyon na sida pertumbuhan na sempurna. Lihat tu habisu dia kapar sikolan na gabi akan na burju Tuhan. Nang songoni Tuhan dia akan nama sihol di perkarijuan, nama sihol di hagabion, nama sihol dia kasih okak mitodi. Patulus me Tuhan dangadong na sotar patu paho. Nang Tuhan dia kamanami na nami lansya ni huriam pasu-pasu na sida di Tuhan Yesus Kristus. Pamaritanayan pe Tuhan. Dinama kajong jokon akka hati gora na siya koy Tuhan palos na sida margugo. Tarlumobi mabangso nami o Tuhan. Di pesta na balga nahuatid ako kami di tanggal 17 Agustus. Naong 70 tahun bangso nami o merdeka. Bebas Tuhan. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Di kemerdekaan ni Tuhan. Di kebebasan ni pasu-pasu na balga di Tuhan. Huatid ako kami alani pasu-pasu Tuhan dangadong behami. Na terikat, dangadong behami na terjajah, dangadong behami hatuban. Nung ahala akan na pinalua hami. Atau palos manang bangso namion akan nabisuk Tuhan. Naung merdeka, unang adong be na terkungkung, unang adong be na terjajah. Alay patruh nami ma pangalaho, naung hala, naung merdeka. Urasi hamili Tuhan debata senakadusa nami, asa bedia hami di yarupamu. O manapasik koput Tuhan salut na tangyang do din namin. Sasa meho bartu sakam mo liati madiho. Amen. Mari dimeta laos tapasa mapiliatta. Jesus onabuna Tuhan na dunia kuguduh tosaki sahat madu tangani sahat madu tangani.
Tatangya kuma pilih tahun martang yang mahita. Ali di bata amanami na di bano gijang. Horo hararon ni salukut silihuli hunadinggan do nasuli baso na muliutus. Upasatay masiyan nasa nalami tuhami pilan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may daramoti aso pa sa kami pilianom. Pati buluh na jom itong-itongan ni Kuriam doho di Portibion. Bugay maruhan nami marhite-hite to dim. Asa hutan dahami gudang ni silehon-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mo lihat itu hom. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di bano gijang, say pinarabadia magwarm, say Roma harajom, say sao malomo ni roham dito sa di bano gijang. Lehom matuham sa gunduan siya pari, say sa madusa namin sa panisa nami, di dosa nongan namardo sa tuhami, unak kami to gitu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Pasu-pasu dada diramoti Tuhan debata mahom. Disodak Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midahom. Didopak Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasar hom madamena tutod di munabi. Just